Ага, Дмитрий Дмитриевич, бу билген республика деген хеленне тарасыма катчылган олур. Роспотребнадзор этеринин билген хеленне республика деген хеленне те 19 бирген агыз жаты. Рас уни хен олур. 6 жерден те кылып айтты. 6 жерден те. Сеп күнү доктор оттон эге рас те рас уни хат. Онны мен биге итлер бутер кыттыгын, кепсетиге кыттыгын деген гараб диге хагас эфирге беребитин сагыл. Итеге хан. Итеке ханым кенде көрәчләр бит. Бүген 6-ны сүрбәт үрдис күнә, кесәтте час 16 минут булды. Онда кенде көрәчләр бит, аттан бигә кеңге ага сәфер битен үгәс курдык бу биремәгә сагылы бит. Онан бирге булын, бу биремнән әйтән һәрбитен курдык. Раз у туһынан кепсәтәк бит. Бу республика үрдинән раз уна хатчылы кайдагы икәс бер хөрмәт яктак бит. Онда ти Дмитрий Дмитриевич билгән әйтән курдык 6-10 бирһән келәр үттүгәр кайдак сәҗиктагы. Онан эһе кепсәтәге кыттыгын дим бу кабаргатының рабыт. Агыс 9-10-10-10-10 сүрбе 2-6-12 ден бейге WhatsApp нөмір бет, етені студияға бар нөмір бет 4-2-10-10-10-10 бұманына реңет етілі бүтін берекін сөр. Бұл республика бітерді раз өден программа олыққа керен әрер, бұл 5 сылға үлелер бірек олықты қатыстыватын топсырыға, оны дұрубиятын қырыстырға тұғыланар. Чопчу тұғ үлі барарын тұғынан бейге бүгін сегілі кәпсет екпет. Ол еніне бері бетін оттан сонулартан сағылыққа ол күрдік тез реген бей бейзіне әнтерияр қайдағы. Опсайдан бұл маңынық бей жалатынан жартанын бағалақ жон ұлты хөл бәнерері етен еқа ұсылу бей қайдақ оңғы ұлары. Қаңыз ұлғы немігін әлегер үс сыллағыта бизнес инкубатор үләғі келбіте, бір бәе мұнна сылжамын үмей бөріз дәнмәрі ұстан тұрардақпын. Бұ алты блоктақ инкубаторға саңа сағалан әрі ұлбайныттар атақтырып тұрылары ұсылу бей тәрілілер. Әуе білген үтін ханға резидентлер емек келбіттері өділей көрдіққа. Оныға бейхаққа немігін әлегім бағылыға Наум Василевич Устинов сөйлесіп тұр. Наум Василевич, өте екен. Мен араға үсілі атабы ғылақ, бұл бизнес инкубаторға тиен ұстағы жұрттақ пын. Жәке, үбіләхіне, өпсенің бұл маңық түйірігір бизнес инкубаторы тұту үбіләхіне қайда қантан көрілімдеді? Бұл ұттан үйде, әлтілігдің құлдың кеткерінің жау бұл ұлтағынлаққа бір бөәністен министер сауатын бюджет тамағылдар республика ұлыс онына бұл ұлықтау бюджет қыттығынна жоғанлықтан алақы мүмкін әлеге бұр алты болсалақ производственны бизнесі бүйір бизнес инкубатор тұтылуыда күн бүгін әңгін ұлттың бөлі ел бұра дейін әқтек алты болсықы барата толары тұрады алты болсаға барата толары тұралар ол құрдық ұттан бұл бұл болсаға бейіға бұл жоңғы аз доставкатына директорлар Петрова, Евдекиеваның әден бар, бұл кені тұғынан тұр қарты көмейін пісейінлері құтын бар. Жәрі көрдері, көрәккәрі бол баққа өтеуке әнен. Үләңі қамынысқа қайда қағалатын? Кені үнші ғон сетті ғылаққа сөз контракт ұламын бизнес инкубаторға мұнда болса керемін үлігін сағылатын. Барыстақ та? Аттын аптасынан дейді күрдіға. Аттын нәхелінің саны әлбақ болған араға барыстағы болуды? Аттын нәхеліктерге тағымды? Нәхелінің бі тақсана бігеға үстіңчі дейді. Үстіңчі, онына покросыңғы тағабыд, ұлақ аңғы тағабыд. Әті сақас әлбақ болады оларды? Аттын ортасынан ағағын үшігей. Қырыққары чек бағасты күрдіріққары намысы бұл? Үлі бұқамдасын. Тара, үткілі. Оны кеға 9 жасқырлы нәхеліне зақағын ұланын арықты абырғылар дейқа. Наға шөй бітті. Сетейлері бар еққа. Салғы... Рас ұның... Маңна түн бейіқа бұл республика өделдер қана бұрыш әйнетіні ұлықтық нәхеліне рас ұның қатшыр. Ұлықтан бұл бейі тұғанамыз сөз контракт еңінен әмей бұл бәді ұлықтық нәхелінеға баданнан ағылауыда. Оның бұл
Әлеме құрасыңнан қатшыларға рұқтың әне қабылырға көбеге бұйылғы сосқан тұраққа Кендаран мен Пермяков, Владислав Спартакович бұйылатын сағылан тұн мәделіне қатшы ұрық. Өте өке әне. Дұрауба, жәрі, ұрасыңнан, ұрасы ұпырға дейліне өсен тәйіс ұтыдық тұрай? Әжөй, тұн, әжіға, ұ, тұн бұрыс ұлғаны. Оның Оксан, деревняга Оксан раз у нас, и у пилот на хорбу подрать тали, дига. А ну. Джон Юрен, да? Вот он еще и Джон Юрен, а сам Атан, бюджет, бюджет, ага, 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 Терден берағам дөй бетір бәлірген алылырды? Бәрі деген алылар, оны бәм әме тердемі, масынанда. Тексерен бір ағам. Атом, мұз білеген ұллықтарын ұраға ақас ағайыры болуды әбетер қайдағайды тоқтауатты? Ого, тоқтауат бола, бара тұрап бола, қалып тұр. Мұғыл бапы кесілі бе бағалар, маңды бұл бастарын өлігі болдағын не білдірі. Отынна, тоқсын, мұз ұл ұрып құрыққа қос болда, біле қызын бада үлбәр ең болын, болы дегенің ұны білен дастапқа бар. Жөйде, бәе жәріптақ болар қайдағай? Нәлекі қолуыры бәе жәріптақ болар қайдағай бір тегірігер олып дұққа? Бәе жәріптақ үші бәу ұлайды. Мен жоңғыр тұғалығын дейінің жоңдар бар. Ол тұспа бәе мадағының дағалай үлтер пөлемдетін. Сәйіп Мақтал, Жанауын Василевич, бұл құрдық өттін алты бокс құпарысы толырын үш сұл үлелілер теде? Бұл маңна бизнес үнкубаторға керелілерге муниципальный программы бұйытына конкурс үйтілілер. Бұл конкурс қаттын бастадың тұрын бұл бейі нәхелі екпетіге сәсәрі үйлеуға ұңалдыр түн ұрбаниттері үйіне тегіп. Олар керелілерге Сәйіп Науым Василевич, бүгін бейхақа маңнық бұға қол бұмықар мақтана бұд, үләғі сәті хелақ болуын ұнаттың бәе жалайдылан жартына жын әлбей тұрдыңдар. Мақтал болуын. Сәйіп Аттон, білеген күрдік раз үйәр ұ күхілғата қая бағырын әлекі тұрар болы, оныңға қайдақ ұны еғебіті дейін әлбәқ кейін болғытыр. Білеген күті әверістіп бұға қол болар. Оның кене қатылы беребі. Әкені материал білімдеті, оның жән сесінің ұлқ институты қарсылжан үйәр ұтылға материалын қырына қ Кейінен күнді көрәтшілер біт бігі білеген Құтығы үліңі Федералын университет көлі өріттер 13-шер лаборатория кілін тұра бұд. Бұл лаборатория себедістейі Тамара Петровна Трофимовна тәкірші бет. Тамара Петровна, өте кейінен? Өте кейінен. Жә бүгін студия өтігер ер ұтығынан көпсіте бола тұрар, бұ көпсітегі тұға бұд. Онына тұғы сирін олықтақ Өртен білілерін құдықты сірігер, бігі дәременелер бітігер, нәліне көл ұтынан тұттан олырыр. Көл бүт ұтын қатшысы бата, қаз бүді көл тұс-тұспа қатшысы балақ болу. Олығын бұ көл үшіге бұ көл құған дейір қандақтаны әтір көк пұсуқ, қаз бүді көлі бартын тұс-тұспа өреттен ұтын, бадараның, өнін, көйірін, Бартын өрі таққаны бейдер өпсі қатшысты бата тақсыр, ол сөздәқ кейін комплексіне. Салғы тұғар ұстақ алы әткен бұл СССР-нің науқ институтығар Хәлжан Қатерина әверстіва бәлін әвес материалын бізге көріп бүт, бірі әмірі көхіндер. Білеген барды? Салғы үйесі етек бұд. Сәй білеген салғы үйесі бұд үші түгәріші білді құрыққа. Көті көрәшілер бұд өттім бұ, бүгін бігі ұраз үйәр ұтуғынан кәрсетті біз. Оның қағы бәғіт әкейләк, етеулақ болылақ қатына бігі телепемікер ерен кәлеқтінсі пағыз 914-219 сүрбәкке 612-ден нөмірге ерен кәлеқтінсі. Оттым бұ, сағы ерігер үйәр ұсаппаға қайдағы дейір болылақ бұдына. Білен таблицыны бағасына күрдіруғ үріске сылғы 530 кубический километр бар әбіт. Онтан көлілерге 300 кубический километр дейін тіңнәр әбіт, сир анынағы ұғы 10 кубический
километрден бу олох жаха коммуналдык хастыбын министрствети бербит данайдарынан оңгуллуу таблицатын көстөрүнөн усаппахаттын биха элбах олар эре ырас иһер унан качылык халгата сытырхан иһер аны хатта тебилеген эпипти курдук бес гөлөлөр бирек олох бу хачыстын тупсарагы уна дөрөбөнө харыстырганан тухланан ырас уден программа лелир хахыргер олох доктор эти биги биребит имнеке эрептин курдук мүмкүн түрүс эрептин курдук алты бонча бир генер кинсетимтен иһер унан качылган роллор онтон аттыр хаддык ырас унан качылды ден итеген биги билген кепсетекти олонжо билген студияга Стабильно, ожидать киллерингин. Олег Джахов коммунальный хозяйство, он энергетике министра Дмитрий Садовников. Сегодня биеги студию тир ожидать тир нам хал стабильно. Дмитрий привет, здравствуй. А манна вас, манна что так кирек там? Манна да. А что ты говорил, что кирек? Ну ладно. Я блин, бу таблицы на курдю дюнти. Игер у холура сапаган те пипите алто он тебе рухам рубили хал хат сулантру. Бастан Джон Санатин исте. Когда у них ен олору бути ген Джон Санатин на сам курок. Дера прохи ты ангра в халста. Тур прохи келер ты бах питер реклама кен тен исте пите мола ман олах карты и ти технический кели мола. Не знаю дариш. Бастан тран тан бо игер у нан алто он тебе рухам дитин. Инет тох сорок турари. Кас брухам гади хитин дехта. Бу осынын чистая вода деп мындык региональная программа ылылыбыта. Бу программа отуйун оту бир күнүгөр 211 урагынан таксыбыта. Ити улаккан эрде бел болор. Биге итини бу кылгас камигер сүрдөгөн элемент итини хитистибит жакын багарабын. Ондон биге эту программа улдырыгар элбек бу правительство эрегинен болбата бу муниципалитет лидерден данный дыры комуян бу элбек федеральный структуралар статистикатын көддөрөн итини бартын уламбыт билген бихи программалак биттин уна федеральный эрде билге петти биттин мин үйөрханыбын эти 5 жылга Бул 5 жылга, 19 жылдын 4 жылга дилген. Эти улаккан федеральный программа эме бар, чистая вода один, раз один. Эти биги бебит региональный программа болгону. Эти федеральный бюджет менен эме келекте харчта. Сенин ылуу билген кемге биги 3 миллиард кудук үбылык такпыт. Эти 3 миллиард сумманылык такпыт тен эти тети тугунан үсө кыртык халыры хы реклама кентен көрсөк бүт ол кентте кесиптен салгы кудук бехин бирде бол. Игер у тэхэ рахыйден эхэгэ мия бэяга саналар гэтэн үлэстанлар ухутын сэ пагас 910 и 2019 сүрбэкки 612. Бүгін бэяга студия бэтэгэр олог жаха коммунальны хайсту он энергетике министрі Дмитрий Садовников хочеттэр дымдэр нөтэрэш эчи 3 миллиард кэтэвэкки 3 миллиард сокулы. 3 миллиард сокулы. Эти программа тутулды тугар. Оттэр орионнар холуэр бу программа хайдах кирэх тэхтэр. Билгэн Эти сеттерин тақы бейге білген көрілуі қарсы, эти 3 миллиардқа көрілуі қарсы. Республикаттан 31 миллион болар. Оттан муниципалитет лидерлер бәйлері көрімміт, батша қарчыны көрін еқ бөттен бейге бұл программа кейд бетінен 19 миллион болар. Эти бей қарсы болар. Бұл тоғы муниципалитет районар қарчылары әлбәғы бұл республика қарсы тақырады дер болаққа. Муниципальный лидер Бейлера, Ирдевиль Бухитнен Бейлера, проектная сметная документация на горах Тахтар, был проект Ханна Турбутин, изыскание того, экспертиза там, он голову плохо. А что он это проект Бейлера Уйна был? Бейлера Уйна, да. Он эти не улустарга беги, Эльбах, бу, идет юлетин там, ким ойдавит, ким харчалах, лилехеннер эти, кир биттере оно беги от республикадан отот алта муниципалитет лидери бар боллагына хүтбекте уже эти программа кир бите кир бите оно биохан алта биек эти биек хабар эти улус тарга холовре кир дактерине не улус бүтүнө хачылар дөө бетер улус кинерин хо эти улус арас тохтар нелектер арас нелектер оттон беги илдар хаммат оно правительство салтата дагына бу
улус киннерин бартын центральный ухачи тегеркилерин ген ту сорудактакбыт би министерство онын би этилени үлэмет онутан эпитим юхэпитим кудук бу район киннере районнер бэлдер метиннеттетим нактугулэнэр бу программа кисэл жылдар аха ити карчы бу 3 миллиардтен тух бу тух болбадах бүтэк сыпыр болбадах тоже так асыллата бу 5 сыл тухары бу программа бибевит программа вот федеральный программа даны федеральный программа болбадах паспорт инен ити уларыя турар уларыя турар ким бу бэйте күстәхтек үлелән багаран Итине хитистаган эти программа кирен сөп. Оча эти сумма билен ихер булады. Билен сөп. Бихи билеген холбура бәвит эти орбу программа вот суммата 6 миллиард куду. Итине 3 миллиард бихи холбура федеральная программа ирлах джабити болак бодна. Джин улахан охолу программа ол били сюрбек район кирбит программа 6 миллиард ды ирдир. Олин би эби 3 миллиард сюрбет 8 миллионы көрдүр онна ситиях сырлах тап. Сырлах. Олата холоры 5 сылы хигар улус барды керекте. Ну, эге район киндере барта керекте. Район киндере барта. Киндере хатык так бот беге. Киндере хатык так бот, он оттон бу билген бевит беркеден өйдөбүт, бу харчы федеральный үптен эби келлегана ити программалар үлелерин түмүгөр беге ылык так бот. Тэ билген Джонсон атынын стек карау сенин биге ырас унун тэ хатчылын роботу онна тэ ырас унун хебти онна хоридатлар. Мен ум раз тен тегер лахны. Антан мен заказтым постоянно доставка воды. Олин антан ивин, но им бир оно же орбута. Это карантин спекет? О, спекет. Хайдарай карантин? Кран антан опасно, я не знаю. Калина олло от импрезенция его хочу. Ухо, как водопроводный тен, да, конечно. Антан яғни. Отан бутилированный покупаем. Бұғытым көған девәппен, кәндігіттен үйлі барары көстер. Ин. Нама сүтүй болдур. Лабораторияны? Атан тоотунун жакынын бодо пробат. Специалдык бодо пробат тардыктайын мара болдур. Эмин яруга ди. Вода воска ди. Вода воска ала. А. Кир завод ди. Кир завод ди, да? А. У раз ту амтан нахту вода воску да хайдагай. Атан вода воска ичи. Вода кана олтура олин раз поерини. Да хас кин кдахвача. Или доход бюрентер. Хе кантан яга тиуну? Хе бутылкаттан хе атлаган. Кантан кэ галли? Ол дики хайдагы? Кантан яга ти? Антон ол кэниттен манна кэлэн унам сиддага хайдагы? Антон манна бастан туады. Интересно, а где? А где? Энси нагар канник ханму орды гэ хэрэдду манна корак кэлэ. Сериге. Тогда замок сошёл где-то. Угнахтара. Ага. Ханник устан? Ага. А мен хангастан кэбидин кэнэ манна корак туда хайдага бити. Бутан жёсткая. Хайдаган тан нагай бу биллер дом. Ага, жёсткая бутан биллер. Ханник у орды курду бу? Дэрэнэ утам бутан дык булат. Горной булта. Ага. Эге деки ер угу тэ ырахы Ер уун ырахыгар тэрэллэхни. О биэхэ турор сутпу да тэратта. Ер уу болдагына бэтэ биз беске тэнгэне хуахтен. Лухан жуэ бай көрлэх бүтту палатчы дээ. Утуай бүт болдагына наха ыппыра сүйт дээ тас көрүнгтэн көрдөхка. Атаа гэхэпке болдагына идвес дээнэ тийбэп болан ады мөрдөх. Онан бэй турорсан оттон турорсан адам бүйргаттан багар туах гэйэх бүрдөх. Иһеру расты. Аһа расты. Тәрилтәләр гә дәганы, каян дәганы чиститенне бер туактар турар оборудованиелар турарлар гәр багары. Эти Джон Сергей Хубра этер дети. Ат аңа манда бу ханага коратыр бу баккан билен республика бар дигән. Хубра ки көрәләх дигән. Этинник Россиян уны иһеллерә дигән хатчылы бер булачак. Интернетизация тогда. Тут Горный улухун туунан эти кэнники хоруйдаа болохтан эти горный улухун баалыга эти вопросы тытып турорсар. Онотон улахан мероприятиялар болар түгэнэлэр кине эмити программадыгар бэте киллерен бигини түлэлэ хасылжан.
Министерство промышленности и так далее. Вот эти кюллерты, болана, похолор урбанниктер, меканники активны дуэлэнэр, ами нэхэлэнэга раз уны берэр тугэнэр, ами элбэта. Он это нэхэлэнэ кэннэкой дюр болла, у раз уны хэн ки уэтэн ухататар, чагэн болар, онын бэхэ холора, жоннор эти эппитэн куду раз ту уны корэн тудахана холора, ол у раз уда, Роспотребнадзор көрдөрүтүнөн темирел бак болон сеп марганез там этиндик түгөндөр элбактар бии урут колору көрбөккө билбекке ихер болланы билим болону доробияга осенен бу надзорны органдар эрдилеринен эти вопрос ордук сытып турду ондон бу экология даганы көрдөрүтүнөн мәлеге бол батак болады ул сыгылы федеральный программа оңолдон бу расуден программа оңолдон бий бары бу бир дойду бир келимсе булас бола бу бүтнен итне күстәхте үлеле хасил җеп күрдүри тә булар. Оннан мин чөп чөп тухты бине. Бигәр эләкмен. Чөпчү бихи бу 5 ел игәр этенге булак бында күрдүри бит шей булат. Кәстәгә. Ота ханны кулыстырга тух объектлары тутулдылар буларның рәхәләре бу раз. Бу бидегән бу бастыкыннан турар бихи Улакан станциялар бу Өлөхмө курата болар. Он Покровской курата. Эти кинлер бу эти программа эрде белемнак болгондор. Бу бий министерстводон кетенгүлөлөгөндөр кирбиттери. Ондон билген бейлерин проектный сметный документациялар экспертизаны аха жалар. Этини эти экспертиза астадаганы бий барамыт эти министерство строительства ЖКХ дойду кейнеңдер барамыт үлһәммәт ите программа бу бастыгы куратып бүтән килләр якбет ите не станция тутылдыр булады растыр станция растыр уны растыр станция уны төткән централизованы бирә уны төте курат улыктыр метләр бу хорогор ту убыт кирдәхте уны ите мине теме тә тух бу водоканал буруйта бул бада водоканал улык рас уны берер болды кәнде ите улакын үлә бар бүтән кәнде итене халкы бу уны халгы тарзын то брос ну чылы така транспортировщики не болар да кинер кинер трассалары эрге жага кидегене бу управляющий компания тугар рогор жоңго жоңно бейлегер холбур эти фильтр турбутун фильтрдер киртип битин билбекелер рогор бейлере би итини кмк болан олорлар мен туз бейем холбур бу кран утын ихен олорлар Ага, мынык оргутан булат та. Фильтрдин ге оргутан тиер булат. Антын ди олата четверт тиректе хуле бар ина деп булат. Бара тигер холбура ул салыр компания нар кетер тенге бу корак калын курдук. Ондук пе булат. Не ол ихне ме ирдилер, ити бу сас күһүн бу у барар сити мен расылларга. Сагылы тага нучылы тага промывка нет булар. Немдүрөш, оттон билген раз уде тип тага дере биле бүлүсүнүн улустарга атерге улхан кага бар курдук. Эти тир ту кайдах эле бар. Эти бу аспатсылда балага быглан кенеттен Илдархан бетин экологическая ситуация тугнан бастык укагыты. Итинден сеттерен биги бу бүлүбөк улустургар отдельно туго программа орбопут. Уну берер туна. Анан кинлерге ден. Анан кинлерге ден. Эми тикини кастык сүйбү үс сылгырлы денете. Итинне болганы биги бу быйылгы сити биттен 14 станцияны ити бүтөк сылларга доңорукта атыбыт. Уну биги бу эрде үлхәмит кынар компанияны уларга специально анамыт 14 станцияны быйыл турорларын кудук турорсамыт конкурс ыпыпыт ону ити вопрогу бихи кайдыбыт жакмын баарын илдархан бихини ити вопроска өйөбүтү
Оны беге бу бастыгы станциялар батарылынылар. Оныттан беге келер сыл бастыгы кварталы гардлы. Мен санах бар ити 14 станцияны туру рок бут. А чотор имете лускиндерге тутулнады? Ох, ити бу билюсунинен турбут нехелектерге. Нехелектерге. Оныту билюсунинен турар район киндерге беге мейте чистая программа нынге. Ити уны растыр улахан станциялары тутарге. Мен саналак. Аттыча холгоры бүлү улугугар барахыр жөн көрдөк бүтүнө биле барах жөп бүтэн. Онно келдер үрүстөн испет биттилер бүтти. Эти бүгүн багыр тук кичи көрүштөн испеттер болу. Биги этебин бу 14 станциядан пока 2 нарыйан турабыт. 2 нарыйды дебит, 2 станциялар үлөлү турадылар. Кенлер бүгүн ууну бере алдылар. Хома жок экен бу эрде нелиня бербек бербетүт. Sevgili Nesel Salgı Akpıt, günlük araçları bit, kepsiye kıttığı hani hem bir kıvız reklamı geçecek olsun. Bihigi Respublikör dönen tühü ıraz uunu ihalar oldu. Yeten bu ıraz uu diyen 5 yıllık toskol ülete kaydak barırı, onu bülü sünnen ulusturgu. O senen bu ıraz uu tuğgar uu, iher uu kahalgatı turar ulusturgar üle kaydak barıq taran tuğunu bihigi kersitabit. Bihigi ağız 914, 219, 05, 612 WhatsApp'ı ılabit. Yeten 42, 14, 39 ten nömerinden renkelenget ikilibitiniz. Итлыгызын берекен сөп. Беха бастыкы көрөчү терьер бастасын турган бүтүмөгө итлыктан саалык кайсы тебит үтөк эхана. Алло. Алло. Аха үтөк эхана истебит итлыгын багыс. Үтөк эхана дараалары. Дараба. Бу усалдан дүшүнүптөн кашыр горе горе. Дер истебит горе горе. Де би самый что бу сакайда сама унан кырып кеткен мен би болуп бутарахта. Атыр бу пулам бүтүнү бешке чачаңдыгы не бүтүнү муш маган болду. Ол эм булам ийха сатыр бу дүшүнөгө итинне туук нада. Пилтер уну расты пилтер нада. Онда булган бу хашыды ма ген туук сүзбөн болду. Хашыды ма дүшүн ген бир эко молду бу дүшүн бетке болду. Ол бир эко болду гана эмин сиппи тичас көр болду аны. Сейчас кюкюли мандахаттык кыйын бирокта баттар ол буда вот вот она. Ага. Бу да би кериктен турса бу кери алдан өрүштө. Ал контрол мен 35 км. Ача би ача мари расул келген та болла. Онда мен Сеп эдет үди көрү көрүбүз. Ага, итигер мактал жети үттүгөр. Уну тенен сирден холор бу мен ханалы. Э, усанын элинин арулустарыгар уну хачылуу тахды бир. Эти чарас тиле, эти чарас. Эти чарас сине, это, ага. Эти не улус бахлыга Федотов Алексей Васильевич тагына, Дюпсюн бахлыга Соловьев Иван Иванович, эти вопро министерство календарь турорсалдар. Он это би бле индика пепи куду все беле пеп, бу проектне сметне документация на уроннор, эти улакан программа кирехтер надо. Эти улакто берк ден этер кедик бу Жеректе өтүптөн алдантан ылык коюп, Ленер үстөн бетиттен эми ылык коюп. Бу эки улус бу сен. Эки эки өтүптөн ылык төрүшүп, ал күнөн баран билген бу соннота ден чугасты ди көлтөн ылык ыларга эми итини көндүрөлөр. Бу аны таңга бу холоро усалдан алган көндө хуна боргон нелегер бетигер эми у бу проектта аныктык турур. Эти скважиналары үлөлөбөккө турандары эти уну унутун то кыжык уну растыр станциялары мен туруктарынады. Утун боргон нелеген беги эми бир ул албак нелеңиле улус уну нелеңе болорун бирден беге метин тохы бу өй бүтөр тутага жоо. Унутун кыжык улус улуу бүтө тәңгүлүлө хасыл жоо. Энин беги бу тага үле камыя бытын тагыстар бетере кыжык бу эми эти бахыл салалта улуу салалта эти бу
постоянно көтөр техим бар. Атети эленең әрәттүгәр хулыбыра бу программа кирете. Бу менә бүген менәк сал әттәк кратик бу аспы кемгә ары хәрсел бәкен кемгә ары үле сагылма кабар бу тәдә. Бу кимәрә бу бәтен карчытнан кимәрә бу үтү җылларыннан кимәрә бәтен бу улуһын карчытнан Nehir karşısından, John Braxwood karşısından ülkelerin müdürler bağlar. İşte o kadar terlikte kadar onun municipalne brazanya'dan balans kontrol bakka halbu tükenlerimiye bağlar. O kadar turbalar tongan halbu tara onun ülkeye bakka turadlara onu tükenlerimiye bağlar. Onun için hem bir bir ki bu programa çiğstey vada diye programa bir ulakın gördüğü tabi olana bu diğer uykidir. Bir ki o kadar nehirin yanında idevet bu çağın Derivine olur olanlar bu gelirin hitten bu rasunu olur olanların tohuna. İti program etini sitihinleri. Sama sürün bir tügek soruga. Da, bir ulaşan, hama tügek soruga ulaşan kördürüyte iti bu. Haşı buluyor bir tüttün. Kanı da taksı bakka, kanı da taksı bakka. Kanı da taksı bakka, kanı da taksı bakka, rasunu hiyen olur. Sebep günü görüşler bir hikaye bugün bu tühümek biter otton. Sama etirgalı iher u sıtızıp durar, kahakata sıtızıp durar ulusların tonu kestiyak mı? Bilgin bir hikaye stüdyo bitigar. İl tümen sir sığınahıları gar, ayılgı resursaları gar, onun ekologiya gas eskimitiyetin berisi detiyle Vladimir Mikhailovic Prokopiye falcitir. Vladimir Mikhailovic, bahasıda. Katıyor peyhanen. Bahasıda, bu bana kestir. Çabu, kestibiden sağlık bitinle. Atın bir hiksün Vladimir Mikhailovic en bülü sünün uluslarından türlü tahkik bulan bilen. Onun ol hamayı kıhağız var seriyetten sağlık onunla. Opros var diye tweetçe bülü uluğun tuğunan. Onun bahalısı da koruyor onlara. Aha, kuruqqa. Bülüge u kaç sırada kaydı daha bu da uluğun suğutayın? Uluğun meltoğ. Kıdak bağı uluğun. En kantan uluğun bilen. Tüm uluğun alalım. Onu kör uluğun, uluğun, uluğun. Bu bileyim muskuta ki diye bir tane konu ne? Boşkala onu hakasta günde. Boşkala onu tam kelim mel tuh hakasta var bu. Bu da vasko kutrama onun bu da vana tahar bolat. Şöyle doğa rast günde. Rast kohan diye bakın normal ne? Mesela bulur ha. Bildirin ki virüs başlıyor ki bile ne hep böyle dinler. Bu en futbol kongurduk arası yok. Yapıyor ne be bana bir de kustun. Mana bosta hepde, ondan kaderi bana attı. Allah da sastava mıyım nakşıma. Köl köl kene şey bu. Eh hantan ötün uzun ilin uzun lade. Bir bata kaşkattan. Ama to başkatta kut eh kut bata hana kut rahat. Ha. Ras to. Ol ras ha. Bata kaşkı kene ras. Bu hatı sırada kaddak diye hani getiği tibi bata bosta harudu. Getiği kaddak bay. Эти джон сергей ханатын хитти бити өлүм халыш колор эти бүлү коратыктан улан көрдөккө эти не улакта барык тагы яна хандак терилек тагы пан мамнык беги те булыгы болмас бу бугланы то барык чок ади жанкатык күн баган кырдык билебит айдыбит мен бе мына төрөбүт өскөбүт уну улак бу төлөлөбүт кибитнин тон балагынын эн балай деп билебин жакчы беги улакан эбелер бит бу бүлү да болдун макка да болдун Yang artan untuk kami dah khusus tak teknologi ni, antara pakej ni dia nuncilat tak jadi ke cuba hengkel lift. Wah, ono beli ni bawa bet bahalan tu, kami kader de, no, orang tu tadi orang kat tuar begi, kuman nak ulahkan khusus tak bikit dia tural dengan tuar don biar hancil negatif tuar, otot hancil negatif beri apa lah pun, beri yang biar artan yang ketik beli pun, kadah kasta apa tu. Бортуна калган эгин дигин. Анан бу те бул күнгө быгыланган тен бегис бурга тилде кана сенсе келиш баштагы жаалынан уягынан онун алканеттен бир бит кекке жаалдыгын тимгер ол кенттен беги ил темен бит улум мут багланышка иштилерин тимгенен тахак бит элкемин да сирлерге болгон бу беги улуг жаак унаны кайсы түрдө өчө программаны бот. Бу программа арас источниктен билеген нақ сүрін источнигі демедігін ғаркіп сәйет болықтақ. Бұ алғаса компания үбіттен үбін сотығар. Әте бар әлі-нелі ақпынларға, бүлігі үшкі тұрар әлі-нелі ақпынларға арастық станциялар тұрлықтақтар. Бес сыл егер. Оны мен білі бүнін үлі ағылынна,
он оттан балай дететим нактык сагылынын эрелин көрөмүн иштеп минутта мен дан эми билеп беттек эбутун үрөн болгон деди. Ото оксанын эрго кайда болуктай деген билген Джон отон бар Сергей өйдөн алып бул эгуден дого кетирди ба. Ото ол атагыз бирден элекке усетеме бар булуктак деп. Усетеме деген бул батак растыр. Растыр. Растыр оборудование растыр тери бар булукта бастык болчу. Ол атагыз бирден элекке эр нелеги бие калчыр кыктак булукта. Интелли кып кетаган дигинен этимин бул оглору бул федеральный харчаны ылып түгөн эк болуп бутна. Федеральный программа ирде биле бул каз бидди жега каз бидди ууну туттар ки яхайты ууту яхта. Ууту ууту сим уу ситмети яхта. Итик бир улахан көрдүрүдө бул. Ол күнүмөр бири бидин берке жөнөй дүбүт үп карчы тө ыгым нактык тө кемчитик келерин. Ол эн бул ойым эмесеп кетер бул бул биги бастатан тура бул нелег аксын ууну растыр станциялар тутар тутар бут тын сити яхта. Бул бир гүлөм. Сабиха, көрөчүт кыттыгар дедилер, барды? Алло. Алло. Эстебит үтөк анын. Алло, Драбрун. Драбо жер эстебит. Алло, Драбрун. Эстебит, эстебит үтөк анын. Аха. Бу усунда тали. Аха. Я блин, се ром меди вопрос кирасын кыттыс ник. Се вопрос кеткес, осня мен дигеревин. Эп, бу сакайгер кандай бары бөлө. Улакан эвлет дактер, улакан көзөн дактер. Дилне билек сайны бада пробат так үлөнүрөндө. Дилне болганы беги үлгүчү бу сайны бада пробат. Гелиген кемилер үлгүчү атестиктерне раз уну тар гасак туулет. Бейде кумбар. А чечинде бепетет үчү. Сеп көрөчү теленкел бекер мактанып түрдөн 2 10 10 9 кытыга алыр укутун сеп. Ата бирим хависи тер сокон холора тугатери. Сокон ата ирде биле той 4-дөн 1 нелегени ыга сонун качылык качыяктак бирден. Ол күн мата билен тура бу той 4-дөн ити сыл ситиле элегенин федеральный ыга ир бу ыга сир бу программа талынна. Вот он ата бир республика вот ме онун хыддахтын бад улган суммалагы төрүнөн көрүлүп атак. Үттак бу программаны айкынтаты, отуртаты быйыл сайын билеп кетти. Анын сокон үстүнөн ирде бил бар. Вот. Муну контролдоо менен бар. Контролдоо менен бар. Ол болотун туганнак бластар субъект тагынан орион тагынан баарык тактыр ден. Сеп күндү көрүүчүлөр бири кылгас реклама контент кепстибитен салгыкпыт Антон Калер түймек кагыйт болуп битигар керек тутун. Раз уден эме арастак дип көрүүчүлөр битме балдар бит ондо хорит болду. Эми привет бул. Күндү көрүүчүлөр бири кагыс эфир көлөй битин салгыкпыт. Бу реклама барыкпытын эле Владимир Халыч колуру те сокон колуру кайыр ден атыргалытын үлөлөр онун контролур ден. Олаты биги этинде бу министерство да түттен бу сокондун орор представительный орган да түттен колуру те текте хөлө барар боллагына биги бу ихер убутугар балагыны тупсар ден этер кыхпар булады. Бар. Чолкай тебит. Олаты колуру биги 6 11 мыттан 5 жылдан кас бүрөнө качык так бит деп бит. Бигити алтын бүрөн деген өтө токка. Бу централизованный кол бунун турар токтин көрдүрү болот. Тин элинин. Элинин бияга тун жин дойдудун көрдүрү улак башы улакан 11 ген алын актак. Биги бунуна элине бу коракара бол батак албак болор мыйтынан бу уситиме нехелин яксын келби нехелинин эслагын көрдөхүнө Онер бергене, биене бу централизованы улынан онор, нелени пул нак. А. Отон аттар бар деп кыралар, не электр болганнар онну түгөн сок. А чоо улхан баһер үтү коротлар булган. Улхан баһер нелени де онно бах корот үтүр. Корот үтүр ол деген көрдүрүү ари топсон деп, огуна мартын хим бир бу хакона та хакон. Бу бийитте холбор бу элтимен профилне комитети даганы прокуратура да гана Роспотребнадзор даны. Итне көп кетет ирдир контролдор органдар бигине
Эбетер бу технический у булончып, эбетер бу кыжык иһер у булончып. Иһер уна галдаганы, эбетер бу нәһлене бәйдә иһер ки һәдәне бәйдә калуры. Илҗен бу Роспотребнадзор зурга бирен. Бу сәптә гуны һибендә хукты ген бәйдә. Кайенсе, билсенсе. Иһе бу калуры бу Любеле Лугар станциялы турыр бу сиддергер. Оннан бу вода чесной станциялар бар сиддер бары. Бриме бриме булы булы ти Роспотребнадзор кален забор воды ден куйтал хайр унулар унулар оны у качественный бири беркели онны контроллур оны тын у качественный петеп болгана кине станция үлетин токтотор бир апта оны түгендер ме барлар аха очоңын бир кеметтен кемери не бири беркели үле бар нехта тойзу тутулуп тенден мен көрөчүлөр бит этелер бит се бу холубра мус ута самый чугай у дилдер серендагы у структура тик яха септе беспет ити удуру бенер сыя сир дебиттер эти теорна алуйм хаш у Растах. Баратын холбура саба бараган сийди жер эмес. Саба бараган манна чөй манна кухан дил табылат, потому что Августа көлдө ута составы тустугунан болушу, көл көл утун составы тугунан болушу. Сиранын ауу кенем рас болушу. Сиранын ауга сүгүнөн билим минерализация бак. Бул бромал бак болор, тугай метал бак болор, железотел бак болор. Негенен астава арый атын. Подыката бу допустим айтан улахан болур. Аны мече растам барын жер дупу да. Огына билинге үйөгө аныга бугулганя ара барын растыр. Чеп түбөндөр. Темир сута. Би оксана 14 сыллактан бай дүкүшкө жагыптан. Сыллата растаган нак кепсе тилери табыт. Илтүмөнгө агас форматта да бир эген булгын бестекке республиканы расуунан кайда качыйбыт деген тема улан кепсе тилери табыт. Тонна ийеру Мусу тун тухан име дан тегелене капсилер тасанасы бар буттар. Но анализ кадрлерине име күл бәтин утун структурадан бу мус ута тутулукта. Каннера туа, элбе каннера туа, элбе каннера гаяк, вот минерализация та каннера. Сесира эту стуна бар тутур. Ол ему лагана хаш бидди күл кени мусу тун чинчи яхана ди бүрет яхана онна онно хлор тугел итегас боллаган эбен билик. Оттонно хлор не хеле бахтыра чутура сыхтан сөп булади. Конечно, бедерин эхер булади. Се биха кура чуб кетер онна стебит итек өтөк анын. Өтөк анын. Стебит итек анын. Манны пап ыйты бардаксын ке. Тосын эте үлө баба бара уутулуга тапты. Ол да манны ыйты бар мяга. Марфари онна били эрис. Ура итин тапта ханын ура бет эрис требетин растырды. Тох мере барар. Сеп. Мактал ите кетиген жана. Кемин итинде мен эппеттен агылып табастыгынан маркөрүш бу утун нелене ир ир бу прогар өсөм бем үлеге жакем нек бер кетенче 10 жылга бу айлык арстал министерствотун онна алгы кампанияны кетип системит эттен элек ачысной станцияны атылган аттарын турадак бут толгуну хомоёгын бу агайык быйылгылы Сетерлелик иликтер дене тек кана дала кондуктан билген улус алтата күч кылсан тегерет дегенден эрт. Тоо такка келинге ул атылалыктан тер ахырды. Да. Ага. Бет устуктук котун оңолдан келген он бегене билген те макка күч кылтарны электр расы диектер бу кимнер кеди. Экенен бүлүгүс тоон те димирилдимиш кепсете бүлүгүс кабарны эленлек бунлар бары Почугастағы 5 жылынан нормал әп түйер әп беттір, ағас оны иектектер, ағас источникті. Ете ме білеген, ете түйекте қолы бар дағыны бұлады. Оты бұл манна бияға қарашылар бі деме ханалардан тәлір біте ақылыр. Бі егер бәбітер, егер ұбыдан кәпсіте біт, онтан қолы бұра ұнақ сөйі әме бәті ұлыр, әбетер бұл қантан әрек іддәк, оның бі егер ұрыппы таған күтабын, ол барта жайбат тұйден, қайдаға ол қолы бұра? Технический ден түтвер әме рағырдүйлеті барықтақ тұхайдақ. Жыңынан көрдөхөттөн кыжык бу үнеай даганы ол сүйөө даганы калуура бу тырнак организм болорун бетен эми эр утун кудугу топтоктап болуп кетти. Ондогулан көрдөхө. Огунан бир тохомоюу кыйын бар тетиндик болбадак.
эти нехилени холора өрүстөн раз болан холор огурок ууну куттар бу орок жана башы батареясы деметтен уунулан олорлор эти олок тигна техниске уу болор аны көңүлле метрери нехилени калгаттан жок олордо холор раз уедне мехдадык так бекен бияка көрөчү бекте хар аны стебит эчеке анан алло алло дробо стебит дробо эйтигин балыста Вы же жангатын, Сеп мақтал итигер, ренкелбеккер жарақтан ребек кәді отты бұл бүйе жаңыға болдағаны қосу ұлыстыр бар тұндалан көрдік бүтін. Әйтен не қолуыр өлі бар еді? Отын бүйе қандық тағаны нәхілегі дағаны ройоны дағаны ұлан бірақ папыт. Мен кем көтті бұл, мен өлі әбін банна керсевін жер бағалықтары барыларын өйі бүт. Оны төте қолуыр әрен тейбіт кейхі урбанник болар болғаны дұ, әлі бәйті бағата ханалақ болғаны. Кені хұрығынан бәйтін ұрыйының бағылығар дұ, нәйдеген бағылығар дұ. Сұрыйын сөп, оныттын бейгі дан хұрыйын сөп, бейгі әппеті қоқалыр бапыт. Оныттын ұрыннақ болғаны, конечно, ек өл бейгі. Қолуыр әсі, часына көздәрістіне партнерсіздіға дейінден? Итінді білген олаққа кейрен ер. Қолуыр әті ұғыр ол бата тұтуларға ме бар. Өте әлбақ ұлыққан үйреті экономиске барты сөп түбәрі наған тұрандар. Сөйіп, манна Нюрбаға чугас көлер біт бұйыл оланынар бадаранын көрдіңілер. Чугасты мұз ыларға ұстықтыр өске әтілер көлер бітін ұларын чөлігір түрігі өлі көрілі өдөден ұйталар етінде. Кейт ұқтен тен? Білден тұғы сөптіақ әті мұсаның кәліңі бұл сылларға республикаға түйілі сөпті құған сатылан кәлі Тонан оманны көрлердәқ шеддерге бәйт оны келдері немалыға бұрықтақтар. Оныттың шөбелі әмет бары үлілік бітін ады бұл. Ол ең қалық жақ министерсетін күтті, тұйық аяшыды министерсетін күтірі үлілік бітін ады ден. Олыс оны республика тағымына астың. Өшетші бұл ғынне қолуыры мен контролға тұрар. Атыте мен түгі білікім барым, бұл көрәтшуыд, маңын құрып бұтын ақпытым. Бір әттіптен ұрас түр ұден, бұр ас ұден, еме білі кейіққа құтталақ тен. Барытын ұрастан көбі әрі тоқтаған әттігі құқпылан еме дұрубия құқ сұлақ болын сөптен. Ете қолуыр тәуір ұнағы, онына ол ұрастылырығар юода, ол ембер темері қананыра қара дұрыхен бар болықтағы болуды. Уны берер түгеннәк болақ бұда, жоңы бұ уны егеттер болақ бұдында бейхі бітігі көрдірі бұ Роспотребнадзор зүкілженеді болақ. Роспотребнадзор әтір бұ үгінде көңілленер, нәйлене еген сөптейті ғана бейгеттім. Оны ғыра бір түген, оны ғыра құмағыла бейхі уны беруеді. Олата қолу бұра Роспотребнадзор бұ бар тоқты құттала қоқ болдағана дер болғаны де? Кені Роспотребнадзор бейхіндан тақса рас. Тугу бұл анализ түмігінен алар, көрдірүйін алар. Сөйбатты жән әйлене дұрубетер құттылы өскәтер бұғыланына қатылан баттырын тұғығар өлімі қайвеш. Бұл ең қайдық үлілікті әқпеді? Ол ең ұттан бұл үріңі ұлған құхаған бұғылан, білуге бол бұл бұғылан түмігінен ұлған кәпсетей болан тұғ бары федеральный да болын, республиканская даны органыға бұлас шетемегер бұл күчет олығы ұлықтақ, рекомендация бөрілден тұрдақ, ол онына бастықытының объекттар арас, оны қатшер объекттарға, гидротехнике объекттарға, құтталық оқ болуыны қатшерге, күштәқ, бұланына көлігі тұлықтақ дейін. Бұйылғы 19 сұлттан ағалан ұлыған инвентаризация ұтылына бар объекттарға, үгіс объекттарға. Анализ оңғылай дәр білген бұл
қанды қабия қанды қайдақ тоқтағай, енді көттер мұны қайдақ көбек құтылғыны қажықтағай ден. Ол ер алғаса компания бәтін объекттарын ғанаттан көрінен бірайы ғынған бар объекттарын бағытын реконструкцияға, модернизацияға ұтықтақ. Ол құрдығы бүтін республикадан барықтақ. Оттан ағай қонтағыты Қырастанасы қырайгеті ол бүттігенімен білігі тетеме, оны күттейбе әстіғі, тетеме кеділтексіңізге соғыжайын күттейбе әстіғі. Әнне үле бұлан ақтық бұлғыңыттан күшке қымсаған тағысты дейін тек қаптық. Өндірім дүрін шаттан түмік құрды қолыбыра бігеге чүтігер бұл программа өт үлетігер кеддіғаны, бігі бұл әне өтіпсар дейін бігі тәрбі бағырым әді тұқ бұл астыр, бұл ұлықтау бұл астыр, етін олырын беремектерін әді. Бұл жақ министерсі үлін әрі депутаттар, көрілдер істелдері бітілдің деп олықтарына бұл нәйлеріне, оны мәсістетігер бар бұл астыр, не сұқтыдық дұрыстық. Әмі, ота ұсай бара өкі үстәк өлі барықтақ бұлады. Оны түмікеттіққа Өтек әнін көндігір әтшілер біт бұл раз ұғы тематен ұттан салғы бұт бұл білінгі келінгі кәмінге ұғыны рағырдар өлі кәтәқ тәрілтелер әме бар болыр ол күрдің саға фильтрден бұл тәрілтті өлетін қамнаған, оны кені ұғыны қайда рағырдарын тәріне өсі қамны өлелер бұланнаған тұғынан көрсетекті беға әдер әртшімнәк Басан тұран Эдвин Данилович Пестриков, Сахафильтер тілті директорі, онна Дмитрий Сменович Поликарпов, Сахафильтер тілті директорін сөбіятчеді. Дәбу Сахафильтер тілті үләбі күтті ғаратты? Бұл Сахафильтер тілті ұғы ұрасы рейгіға үләбі пет 9 сыл болла, 9 сыл бұтын үләлігі дәуіт. Сүрін тілті бүт сүрін сығылы ғоруға Нәйленені, хақабы түсірін олықты оқтырын ұрас ер ұнан қатшы үй олар. Әді бұпырос әйгі тоғы тұрда. Бәғдер туғыра кәлбіте дөйбеттер қайдаға үйді. Бүйгі әттім, манна 2-тенінші 11 ғылаққа бәйбет дөкіске көрікка тәрілтті тәрімеппет, ұрастыр, обырдуыне тұрыр ұмыппыт, онына қорыта олықты оқтырыр ұны таған келем бар бұппыт. Олаты қолыбыра көрікка... Оғы сақа фильтрден тәрілттен тәрігеммет, әппетінен қамытынан білеммет ұжы білін оборудованиялары оңырырынан жарыттанын. Олады, оғы кердіктен ұтты қалғаны білі қытте? Білі өт. Бастатын тұрат. Табу, ұрас ұны қадақ оңырын тағарғады? Ұрас ұны оңырығы бейі үкі неман тұттабыд, абыратына осмос нематынан ден, онына магистральна фильтрация ден нема. Абыратына осмос ден, кеге ұны оргупакары егер ұта болар. Фильтрация кәнтін өсі әбі гидробетер туғалақ минералдары әбен бері бет. Бұл маңдық нема тұттылдары әйгетеген ұжы бүтілері ғындай готовой продукция оңырын тағарыға аналлақ. Олады минералдары әбі бәғат әбен бері бет. Сұқ минералдары әйгетеген. Оңдық әбен бері бет. Кейхі туғалақ ұтақсарын құдық. Ұл бәйтін минералын олық ұлан барынды өбеттер, ол минералын тиіметін әрі? Абыратын осмасынан өйттен әлбәқ минерал ұға қалар, фильтрға, онына бігеге ұғы туғалақ болдың демет ол әбен бері бет. Абыратын осмасынан өйттен дистиллированная вода дақар, тойыз мертвая вода өлбіт ұдаққар. Ол кейді өбеттер қайдаға өлбіт ұғы дейді бұлақ бұтына? Өлбіт ұғы Тоқты туғаты оқ болар бұлай. Ол ең бейі, именно бұл абыратын осы масканеттен дақы ұтығыны оларға минерал әбен бері бітті. Кейдоробетер туғалақынан бері бітті. Оның әбен сабан дия. Атай, бұл тоқы сұл ұстатын әқасын әйлен әқпұң ұғырастыр сансын тұрды үші? Бұл бұл әлбі тұғары үйлбекке ұлығынан 6-10-тан тақса абиегі оңырды бұд, запустаты бұд. Бұл әлбі қабетті 6-10-тан тақса ден. Бұл білген қарсықалары көріп бітті? Түбе не әлегер? Намылы ұғығыр түбен әйлегер бөліге қатшер ұғы станциятын тұрырып бұд. Манына часқа полтора-тенше литрені оңырыр, екі-тенше оған хетті ғылақы тұрырып бұд. Антон Ленскейге, Ленскей крайды әнче форум? Әнче физико-математическе форум, қаңызқа бар. Бұл манына
Америкетенче вахтала катропот. Бу полностью здание на качер утун фильтрациялер. Вон на туспа себу общепит столовой гар асастиргаден эме туспа фильтрация турар. Эти не хантам багарар кельбит уну куталлар вон на растан тахаран дим булади. Онну киндер портовкаттан бадовоскандан привозную убалар. Олонда киндерге хепте хастабы хепте фильтрдары подбордамыт. Бакиндерге манник аналлах обрудуне трубу пут. Ты же кускайга пирогов у сатых, и ты токсус не мельда джага дин, да, все? А же кускайга, это строительная компания тупы детигар, он алтатеста джага. Хас биди квартирага, ухюс кранан раз у келерганан пилотным проекком орпут, манна бир оборудование турар, ол оборудование раз тан, раз у емкагар муньяр, ол онну хас биди квартирага, и ксюс тоуан хэта квартира вар, хас биди квартирага раз у крана киндерге келен турар. А, бу маны мен сондырга көрбүтүмө. Ол ата киндер корот бару опсе экраныттан уул бакка алар атыңаларда. Ок, эби киндерге квартираларга тымны халас он раз у турбалар кирен туралар. Третий кран. Үс кран курду. Үс кран. Ага, үс крандар раз. Он ол кран талынар тута ихтерин сөптө бетер. Тута ихтерин хап. Ордук бакка хаяват. Уа гаставаттар хаяваттар. Ага. Очень тугор холобра обид улюр булактар ди. Вот он только уже ухис шочук так болдар. А киндер корплатан тулюрга уже ус показания на этелдер уча. Ага. Эти ут, мы ут, он раз ут. Эти хака хригар бастыки пилотный проект болар. Ага. Ам бастыки нигде. Ага. А то хевлян битер долг доктор. Хевлян, тот таган хеддалар. Обслуживает дивут, користе хеддалар. А что тугор бягат тиегит холобра кайтарып түгенегер, эбетер киттиер түгенегер, оту холуур эти тух кемге, били саз калан утабарар кемге герген? Онда жахеддер бы часто ол. Элби. Отен убартын фильтр растыр булади. Фильтр растыр, бе фильтр дарулардан эрэхер булак. Аны туран нюрбагат ия хеджу кэтэн ақсат нэхэлегар. Де, дэнэ курухкара. Онда эми нэхэлэйна качер бу модульна станция турбута. Бо ме кэмтата 2-тэнча литрэйна оңорар, 1 часка. Буванда оборудование барта в автоматическом режиме для литра. Буванда бир оператор холобур. Просто оборудование на корогдер, у кого бантур один, он бьет автоматом барта емкость сторону толрор. Он бьет на хайганар. Он бьет на хайганар. Будем иметь весь этот робот, контроль будет. Он то, чем не мне унагалон кутар балахтар. Эми улара көлтен келер. Онтан сунтар улугар. Онтарлуур бу ханга тутулуут нюргухун адисадыгар эме очистной турбута. Бу полностью бу үсетестях дисад ута эме фильтрдамут уунан качылдан турар. Манна ууларын өрүстөн алалар, ууларын өрүс уутун хасаната белербүк кудумалтак, олону биһиге бу ырастамыт, дисад эгер расу полностью качылдан турар. Аны те ырак котулустырга мети ен турар өкөп атта. Эжигенге кытта. Ага. Бажигенге быйыл атлас бүттара. Эме обратно осмос технологиятан. Уну бытыкка кутан а доставка кылдылар, жан бейте келен куттанлар. Бу маннык этелтерге эме полностью хачебит, оборудойтын турорам беребит. Онна комплектующие дарын, фильтрующие материалдарын эмея бартын хатшия бит. Сүлдүкәрге эмея? Быйыл Мидна районы Сүлдүкәр нәхелі гэр Алроса компания хакаанан бу модульная водоочистной станция запуста бит, оны бу үләгә килдер бит бит. Сүлдүкәр нәхелі гэр бүлі өрес үрдер тұралар. Уларын источнигі бу бир өресері бар. Көлдері олық тәйекші тұралар. Онына бұ өрістен Абадовоска ұ ағалан әме накопиерге көтір. Ол накопиерден уже фильтрінің ағын ұрас ұйым қағар кәлін түйер. Түйе түргенек растыры бұ? Қолыр көптірін кәне тақас қондық болан барын кейелерін де бітір тұталарын дұ? Бұ уже қаз бейді нәхелекке бігі қаз кейе олар орына қаз кейе населениятының именно бұ оборудонен подборды бұд. Кендерге хептәқ количество тиерин куддук, онда хас бидди объектка уларын хас таптыр атнатын.
кемере өрүстөнлар, кемере көлтөнлар, кемере херяннаттанлар. Ол каз биди обеги, биги индивидуальна лаборатория анализин түмүгүнен бүкенлерге буманлык фильтр дар хепте актар демит. Буманлык темир утары холобор этник токтары фильтрующий материалдарын подбирай дамыт бүкенлерге хепте ауыны ылабыт. Колорачы билүү коротыгар ууга темир албактылар очутугар оннук түенге темир кырды кетчатыр тоогар. Онна темир удары доктор фильтрдары холобор биге подбордан беребит. Уон алигинан анализ биге берилер. Аха, нелектер. Аха, нелектер. Онан биге подбордан мыт. Кенерге хапта оборудо менен таңган беребит. Эчи, эгер ука каты турар хиддерин хиддерди бик кетчи, жоголор чи улустар гүлләп кет, онуха этини бартын бягат контроллу гутту, эбетер бидде баран турар дутту битер. Биге баран биге бу социальный сетимге WhatsApp группалакпыт. Бу биге турар бут клиенттер бит, бихи клиенттер бит, 6-10 тантақа клиент бары WhatsApp группалақ бит. Тор ба просвес кәті ғана барттығыр италлар, әриеллер, бихи толыр әппет бере бит, көмілі хөбі бит. Оның оттан бұ социальный объекттер бит балылар, оныр ғалба ғосқолылар, диссаттар, тэқа хайсы бата, молокозаводтар. Олары хылнай бихи обслуживайды бит. Бихи инженерлер бит барандар, кенлер фильтруйшей сарбендарын, фильтрдарын барын оларытан үләлер турукка келдерін береді. Фильтрдарын түхел бақты олары тағы өтей? Әбетер, әйтші қасылғы дейін қатшық тақты? Қылғы бейді әттің рекомендуу оны олар тақты. Қылғы тақты. Бұл маңына көрәшілер біт, сәрге әбеттер, саңар біттер, онына салғы қайдақ бұла бұты, онына қайдақ тұр тұр бұты. Дөғі болар едені айталылар әбет. Әлбәк кеге WhatsApp-тыр. Дегі әттің технопарк резидентлері бола бұт. 15 сылтан. Онына әттің бұл Instagram, бұл социальный сетімге Instagram. Instagram-ғы бар бұт, бәйбіт сайтақ бұт. Ача оны блоктарды? Два гиска бар бұд, саха фильтр дейді. Саха фильтр дейін болалар. Жауына, әдір жан қолыру маңды қылсан үлләнерегі қолу қайғалақып, әнекі түгерді тұғы боланына қатыр. Оның қанына тиер. Әжеге әңіз үлжік әргі тиіп ола қатына, раға әсек әңгіргіп болу. Аты бұл біліңе олық бұд наға хайдан егер, промышленнес күске хайдар. Промышленнес айдыйдың күтті той айлқабыт, айлқабыт күнтен күн кеттіген экология бапыруға хүрді қытытык тұрар. Олығын оттан жон өйден нәді, ұрас ұ хүрді ұлған солталағын. Тан бары білер бі күрдік кейі дұру бет ағуын бірген ұттан тұрар. Олығын оттан әне дағатан әтер бұлаққа қаз бидді нәйленелек бұңға социальный объекттарға тұсты барыларығар ұңыр асыр обырды ойналар тұрақтарын нәді. Ити курдук оттон эхеги үлагат тенине меттон салганан барыргар бихес этихилер багарабыт бүгүн келенген бияка бягыт үлагат камаскын биз кепсебитер мактанабыт сахат фильтр оттон бухалакар болары багарабыт жанан мактаны спасибо күндү көрөчүлөр бит бихеги бери битен манын түмүктүү бит бука баргыттер болгонда тие мактап болдун эр убут рас болдун дуруубут чөл болдун эртеңге болдун бир сакка бир